الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Вай كتاب التوحيد доьшуш дара вай, тӀаккха АллахӀ цхьаъ варра, единобожиех лаьцна. Вай кхечира муаллифо аьллачу дашан тӀе: باب الخوف من الشرك. Ширках кхерар дуьйцуш долу дакъа ду-кх хӀара. Ширк бохуш дерг, цунах кхерар бохуш дерг муха хилла вай? Ширках кхерар. Ширках кхерар, и ширк ду къайла долуш. И ширк ду къайла долуш хьадисехь ма-дарра. Буьйсанна лелачу Ӏаьржа тӀулган тӀехь долу зинтигал чӀогӀа дукха къайле ду и ширк, неясный. Ширк саге кхача йиш йолуш. И ширкан саг чувожа йиш йолуш. И бахьана долуш цу ширках кхера а деза вай, иштта шена АллахӀ Дала и гечдеш ца хиларна эцу ширкан, тоба данза стаг лехьа, цундела а кхоьруш хила а деза вай. Ибн Таймияс баха: من قلة من يسلم من الشرك. КӀезиг нах бу-кх баха ширках кӀелхьарбовлуш берш. وأما الشرك الخفي فهو الذي لا يكاد أحد أن يسلم منه، أن يسلم منه. Амма ширк, къайлах долуш долу ширк, рия, и тайпа долу ширкаш, цунах кӀелхьарваланзам, чӀогӀа кӀезиг адам хуьлу хьуна боху цунах кӀелхьар наггахь бен адам дала а ца долуш. مثل أن يحب مع الله غيره. АллахӀ санна, АллахӀ цхьана цхьаъ везаре терра, масалан. Ткъа цу ширках кӀелхьарвалар муха хир ду? Ибн Къасимас боху: وحقيقة الخوف من الشرك, ширках бакъдолуш кхерар иза, صدق الالتجاء إلى الله, АллахӀе вай товжар ду-кх иза, والاعتماد عليه, АллахӀан Ӏазза ва Джалла цунна тӀе болх биллар, والابتهال والتضرع إليه, цу АллахӀе хьастадалар вай. Вай кӀелхьардалар доьхуш, кӀелхьардахар доьхуш эцу ширках. والبحث والتفتيش عن الشرك ووسائله وذرائعه. Иштта эцу ширках лаьцна лаха деза вай, эцу ширк хӀун ду техьа, эцу ширкан тӀевуьгуш волу хӀума хӀун ду техьа бохуш. И ширк вайгара ца далийтархьама. ليسلم من الوقوع فيه, цу ширкан вай чу ца эгийтархьама, довза деза вай иза. Цундела ширках кӀелхьардовлар муха хир ду? АллахӀе Ӏазза ва Джалла вай лардар дехар эцу ширках. Иштта и ширк бохуш дерг хӀун ду, эцу ширкан дакъош мел ду, уьш муьлха ду, уьш довзарца а, иштта эцу ширкан вай тӀевуьгуш волу некъаш довзарца а, цу ширках ларлур ду вай, гена довр ду вай. Ширка и хӀун ду техьа аьлчи, Делаца накъост вар бохуш дерг, هو أن يجعل الإنسان لله ندا في ربوبيته أو ألوهيته أو أسمائه وصفاته. Иза стаг АллахӀца накъост вар ду-кх иза. Цуьнан белхашкахь а, цуьнан, масалан, хӀума кхолларехь, тӀаккха лом долу хӀума хьакхоьллинарг АллахӀ ву, кхалхош верг, дендеш верг, ризкъ луш верг, ша верг АллахӀ ву. Цигахь цо, масалан, АллахӀ царна кхин цхьаъ ву хӀо лаьтта тӀехь йолу дуьнен тӀехь урхалла деш. Кхин дели а ву цо аьлча, масалан. أو ألوهيته, я АллахӀ царна цхьанна цо кхечунна Ӏибадат дича, أو أسمائه وصفاته, я АллахӀ царна цо накъост вича цуьнан цӀерашкахь, цуьнан сифаташкахь, АллахӀе санна сифаташ ду цунна, тӀаккха и сифаташ цо ду аьлла хуьлийла иза. Ткъа вуьш цуьнан Ӏамалехь, цо АллахӀан доцуш кхечарна и сифаташ дӀалохь, АллахӀица бен къаьстина доцуш долу. Масалан, массо а хӀума хазар АллахӀца къаьстина долу сифаташ ду уьш, Ӏазза ва Джалла. АллахӀ сифатах ду массо а хӀума хазар. Нагахь санна цо, масалан, цхьа кхечунна и сифат дӀаделча, АллахӀ кхоьллина долчу халкъан цхьанна цо дӀаделча, масалан, валийна хезаш ду вай мел кхойкхуш долу доӀанаш цо аьлчи, АллахӀца Ӏазза ва Джалла накъост вина цо цуьнан цӀерашкахь, сифаташкахь. И бохург ду ширк бохуш дерг. ТӀаккха цхьаболу Ӏелим наха иштта аьлла, ширк бохург хӀун ду? هو تسوية غير الله بالله فيما هو من خصائصه عز وجل. Иза АллахӀца Ӏазза ва Джалла къаьстина долуш хӀуманашца АллахӀца цхьабосса кхиниг дӀанисвар ду-кх иза. ТӀаккха АллахӀан дан дезаш долу Ӏибадат, тӀаккха АллахӀа кхоьллина долчу кхолламан Ӏибадат дар, масалан, адамаш хуьлийла, маликаш хуьлийла иза, хӀунда аьлча и Ӏибадат дан хьакъ дерг АллахӀ ву Ӏазза ва Джалла. Цундела АллахӀца Ӏазза ва Джалла цуьнца къаьстина долчу хӀуманашаха, цуьнца доьзна долчу хӀуманаш цигахь ширк деш верг, АллахӀца накъост веш верг, цо ширк дина. ТӀаккха АллахӀца накъост вар Ӏибадатехь хуьлу, иштта АллахӀца накъост вар рубубиятехь хуьлу, масалан, АллахӀ белхашкахь, хӀара латта хьакхоьллинарг АллахӀ воцуш цхьа кхиниг ву алар я терра, масалан. Я, масалан, АллахӀ санна хӀокху дуьнен тӀехь урхалла деш, массо а хӀума карахь долуш цхьаъ ву алар я терра, масалан. Иза АллахӀ белхашкахь саго АллахӀца цхьабосса кхиниг дӀанисвар ду, иза ширк олу цунах. ТӀаккха Делаца накъост вар ду иза. Масалан, АллахӀе бен ницкъ ца кхочуш долчу хӀумангахь кхечуьнга дехар, иза АллахӀца накъост вар ду Ӏибадат даргахь. Масалан, АллахӀе деха дезаш долу: «Я АллахӀ, суна доьзалхо лохьа», алар. Масалан, и доьзалхо валар, каш тӀе а вахана, масалан, оцу каш чу воьллина волчуьнгара дехар: «ХӀай хьенех, суна доьзалхо лохьа», масалан, бахар я терра. Иза АллахӀца накъост вар ду иза. ХӀунда аьлча Ӏибадат АллахӀе бен ницкъ кхочуш доцучу хӀумангахь дехар а, орца дехар а, гӀо дехар, шадерг иза АллахӀца хила дезаш ду, АллахӀе дан дезаш ду. Ткъа и ширк, наха деш долу ширк, иза тайп-тайпана хуьлуш ду уьш. Ӏабдул-ЛатӀиф бо, Ӏабдуррахьман бин Хьасанас бо: وضابط هذا أن كل أمر شرعه الله لعباده وأمرهم به ففعله لله عبادة. ХӀора АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна шариӀат дина, шен лайшна шариӀат дина, цаьрга и де аьлла омар дина долуш долу хӀума, и дарра АллахӀана Ӏибадат дар ду-кх иза. فإذا صرف من تلك العبادة شيئا لغير الله فهو مشرك. Нагахь санна цо и Ӏибадат АллахӀ воцучу кхечунна цо и дӀахьовздехьа, иза мушрик ву-кх. АллахӀ, масалан, доӀа де боху вайга: «ادعوني أستجب لكم», соьга деха, соьга доӀа де, ас жоп лур ду шуна боху. И доӀа АллахӀ воцучу кхечуьнга вай дичи, цунах ширк хуьлу. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала де аьлла хӀума ду иза. АллахӀ де аьлла долу хӀума иза Ӏибадат ду. И Ӏибадат АллахӀ воцуш вай кхечунна дичи, цунах ширк хуьлу, Делаца накъост вина, Делаца накъост вар хуьлу иза. عياذا بالله, АллахӀ лардойла, АллахӀ лардойла вай. وعرفه بالمثال, цо масал далийна ширк муха хуьлуш ду аьлла. هو أن يجعل لله ندا يدعوه كما يدعو الله. Иза цо АллахӀца накъост вар ду-кх иза, АллахӀе ма-деххара цо эцу ша АллахӀца ша вина волуш накъост е доьхуш. ويرجوه كما يرجو الله، ويخافه كما يخاف الله. Иза АллахӀера са ма-тийссара, цуьнгара са а туьйсуш цо, АллахӀах ма-кхеррара, цунах кхера а кхоьруш иза. Иштта Ӏабдул-ЛатӀиф бин Ӏабдуррахьман бин Хьасанас аьлла: ширк бохуш дерг хӀун ду? Иза Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина-кх вайна шен дашца: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Ширк дар и хӀун ду, ахь АллахӀаца Ӏазза ва Джалла накъост вар ду иза, цо хьо АллахӀо хьо кхоьллина волушехь. فمن صرف شيئا من العبادات لغير الله فقد أشرك به. АллахӀца Ӏазза ва Джалла цхьана кхечунна цо Ӏибадат дахь, АллахӀана дан дезаш долу Ӏибадат цо кхечунна дӀахьовздахь, башхалла дац и дика стаг валахь, и цо Ӏибадат деш верг вон стаг валахь, башхалла дац. АллахӀана ца деш цо кхечунна Ӏибадат дахь, فقد أشرك به, цо АллахӀца накъост лаьцна цо. شركا يبطل التوحيد وينافيه, иза ширк дина цо шен тавхьид, шен единобожие йохош долу. لأنه شبه المخلوق بالخالق, хӀунда аьлча АллахӀа кхоьллина долу кхоллам АллахӀца тарвина цо, хӀунда аьлча ша Ӏибадат дарца. وجعله في مرتبته, цо АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна дарже хьалаваьккхина цо иза, ша Ӏибадат деш долу. ЦӀуй хуьлийла иза, я дика стаг хуьлийла иза, я пайхамарш хуьлийла иза, башхалла дац. Ткъа ширк шина декъе декъалуш ду. Доккха ширк ду, иза вай хӀинца хьехийнарг ду, иштта жима ширк ду. Ткъа жима ширк, и муьлха ду хьуна аьлчи, Ӏелам наха баха: ما أتي في النصوص أنه شرك ولم يصل إلى حد الشرك الأكبر. Жима ширк муьлха ду? Иза хьадисашкахь я аяташкахь ширк ду аьлла хьахийнарг ду, амма делахь доккха ширке кхочуш доцуш, доккха ширке хьалакхочуш доцуш. СаӀдис боху, иза: «كل ما كان وسيلة إلى الشرك الأكبر من الأقوال والأعمال». ХӀора доккха ширке вуьгуш волу некъ а, вуьгуш волу хӀума, олуш долу дешнаш хуьлийла, еш йолу Ӏамалш хуьлийла иза, жима ширк ду боху цо. Иза жима ширк ду боху. Ткъа и доккха ширка цуьнан дакъош ду. Цуьнан дакъош ду доккха ширка шен. Дуьххьарниг شرك الدعوة. Иза доӀа даргехь АллахӀца накъост вар ду-кх. Масалан, АллахӀа ма-аллара: «فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين». ХӀорда-кеман чу хевшича уьш, корабль тӀе хевшича, и тулгӀенаш, и корабль ластийна, оцу хьоле бевлча, «دعوا الله مخلصين له الدين», цӀенна АллахӀе доьхура цара. Цхьаьнгге а ца доьхуш, я АллахӀ, кӀелхьардахьа тхо бохуш, АллахӀе доьхура цара. «فلما نجاهم إلى البر», АллахӀ Дала уьш кӀелхьарбаьхна лаьттана тӀе бисча, «إذا هم يشركون», цара АллахӀца цхьа накъост вора, ширк дора цара юха, шайн цӀуйшан Ӏибадат а, дикачу нахана Ӏибадат а буьйлалора уьш. Дуьххьара долу ширк иза شرك الدعوة, Ӏибадат дарехь, доӀа дарехь ширк хилар ду иза. ШолгӀаниг شرك النية والإرادة والقصد. И стаг ниятца ширк хилар цунна. Шен даг чохь хуьлуш долу ният ду иза. Стаг шен дагца цхьа хӀума лаар. АллахӀ Дала ма-аллара: «من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون». ХӀара дуьне дезаш, хӀо дуьненан хазалла езаш берш, эхарт дӀа а тесна, АллахӀан дин дӀа а тесна, деккъа хӀара дуьне дезаш берш. АллахӀ Дала царна хӀокху дуьнен чохь цара ечу Ӏамална бекхам бийр бу ша боху, эшам беш боцуш. Амма и нах, «أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار». Царна эхартахь жоьжахати бен кхин хӀумма а хир ма дац. «وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون». Цара дина долу хӀуманаш доьхна дӀадер ду-кх. Доьхна дӀадер ду, харц дара цара дина долу хӀуманаш. Иза شرك النية ду. شرك الطاعة, муьтӀахь хиларгахь ширк дар хуьлу. Иза муха ду? АллахӀ Дала боху: «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون». Уьш муьтӀахь хилира боху АллахӀ Дала. Цара шайн дика нах а, шайн Ӏелим нах а шайн делий бина лийцира цара. То есть христианаш, иудейш цара. «والمسيح ابن مريم». Иштта Масихь Ӏийса а, Марьям кӀант, шайн Дела вира цара. «وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا». Амма АллахӀ Дала цаьрга омар дина ма дацара цхьана АллахӀан Ӏибадат де аьлла бен. «لا إله إلا هو». Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац, и АллахӀ воцург. «سبحانه عما يشركون». ЦӀена ву-кх и АллахӀ цара деш долчу ширкашах. ХӀара аятехь, хӀара аят доьшуш хезча, бусулба динехь хилла волу, цу христианашах хилла иза хьалха, юха бусулба дине вина иза, Ӏадий бин Хьатим бохуш волу. Цо аьлла-кх: «ХӀай Делан элча, тхо царна Ӏибадат деш ма дацара», аьлла. Тхайн Ӏелим нахана а, тхайн дикачу нахана а. Ӏадийна хӀун моьттина Ӏибадат дар иза, сужуд дар, рукуӀ дар, иштта ду моьттина. Элчано хӀун аьлла? Цара шуна цхьа хӀума хьанал дича, АллахӀа хьарам дина долу, я АллахӀа хьанал дина долу хӀума цара хьарам дича, шу царна муьтӀахь ца хуьлура аьлла. Цо элира: «ХӀаъ, хуьлура», аьлла. И ду-кх и царна Ӏибадат дар аьлла. И ду-кх и царна Ӏибадат дар аьлла. АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьарам дина цхьа хӀума хьанал деш. Масалан, тахана, масал далийча, тахана долу хьолаца. АллахӀа законаш дӀа а даьхна, демократица, кхечанца, масалан, законашца хьукам деш болу нах, масалан. Цара, масалан, цхьа хӀума хьарам ди-кх, эцу законца АллахӀ Дала хьанал дина долу. Эцу хӀуманна тӀехь нах царна муьтӀахь хили-кх, хӀан, иштта ду иза законехь ма-баххара, хила дезаш ду иза. Цхьа а хьарам дац, и нийса хьанал ду иза, масалан, боху цара. Цара АллахӀа накъост вина муьтӀахь хиларгахь. Иштта, масалан, цхьа Ӏелам стаг ву, стаг волчу шена лаьцна тӀаьхьавозуш. АллахӀ Дала хьарам дина долуш долу хӀума хьанал ди-кх цо. Масалан, цо боху къаркъа малар мегаш ду. Я цо боху хьо цхьа, ша иштта цхьа дарж ло хьуна, хьо шена муьтӀахь хилла сан мурид ву хьо, масалан, иза дарже кхаьччи хьо ламаз дар тӀехь дац аьлла. Цунна муьтӀахь хили-кх эцу хӀумангахь. Всё, динах араволуш ву иза. Ширку тӀаӀа, муьтӀахь хиларгахь АллахӀца накъост вина цо. ДоьалгӀа долу дакъа, иза ширкул махьабба. Безамехь, везарехь ширк дар ду-кх иза. АллахӀ Дала ма аллара: «ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله». Нахах бу-кх АллахӀца накъостий беш берш. И шаьш АллахӀана бина болу накъостий, АллахӀца бина болу накъостий, царна Ӏибадат деш, уьш ша АллахӀ ма-веззара веза царна, беза царна, шайн цӀуйш, тӀаккха шайн кхиберш, уьш ша АллахӀ ма-веззара веза царна. АллахӀ царна цхьабосса цхьа а веза мегаш дац. Массара а дукха АллахӀ Ӏазза ва Жалла везаш хила везаш. Цундела иза АллахӀ санна, цунца цхьабосса, цунца кхиниг везар иза ширк ду. Ширкул махьабба. Ткъа жима ширка, иза доккха ширке кхача йиш йолуш дуй? Основехь ша жима ширк долуш долу хӀума хила йиш йолуш ду, масалан, АллахӀ воцчунна царна дуй баар. Иза жима ширк ду. Амма и жима ширка доккха ширке кхача йиш йолуш ду, нагахь санна цо и дуй баар царна АллахӀ ваза ма-варра, ша и дуй бууш верг иштта вазвахь. ТӀаккха доккха ширке кхочур ду иза. ТӀаккха и доккха ширканний я жима ширканний юкъахь башхалла хӀун ю те? Дуьххьара йолу башхалла: доккха ширка дина волу стаг динах араволуш ву. Жима ширк дина волу стаг иза динах араволуш вац. ШолгӀа йолу башхалла: доккха ширк дина волу стаг цуьнан йолу Ӏамал йоьхна дӀайолуш ю. «ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون». Цара ширк динехьара, цара йина йолу Ӏамал йоьхна дӀаер ма яра. То есть, со ахь мел дина долу дика хӀуманаш ахь ца дича санна дӀадевр дара-кх. Ахьа АллахӀца ширк дича, доккха ширк дича. Амма жима ширк дичи, йолу Ӏамал дӀа ца йолу, именно и жима ширк шегахь хилла йолу Ӏамал дӀайолу. Иза вай хьайогӀур ю, эцу хьокъехь боли дӀадаьстина дуьйцур ду вай иза. Доккха ширк деш волу стага иза даим жоьжахати чохь хуьлу. «إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار». Баккъалла АллахӀца Ӏазза ва Жалла ширк деш волу стаг, АллахӀ Дала цунна хьарам дина, хьарам йина ялсамани, жоьжахати ю цунна верза меттиг. Баккъалла зуламхошна ма вац, хир ма бац гӀоьнчий. Амма жима ширк деш волу стаг, иза даим жоьжахати чохь хир вац. И жоьжахати чу вахча а, и нагахь санна тавхьид тӀехь хилла, шена догӀу Ӏазап хьаэца, юха ялсамане чу гӀур ву иза. Иштта доккха ширк деш волу стаг, цунна цӀий даьхний хьанал хуьлу, амма жима ширк деш волу стага цунна цӀий даьхний хьанал ца хуьлу. ТӀаккха цигахь хӀора мушрик стага, хӀора доккха ширк деш волу мушрик стага цӀий хьанал, даьхний хьанал дац, цигахь шен условиш царний ду иза цӀий даьхний хьанал. Иштта пхоьалгӀа йолу разница: доккха ширк деш волу стаг, иза мушрик ву олу, амма жима ширк деш волу стаг, иза мушрик ву аьлла, цунна хьукм ца до. Ткъа ширка, и жима ширк, масалан, деш долуш долу жима ширка, иза даккхий къиношал доккха ду иза. Масалан, къаркъа малар, зина дар, царел доккха ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана стагана тӀехь йихкина, чӀуг санна иштта хьан тӀийриг гина-кх цунна куьйгах йихкина, масалан, тай-тайпа хӀума. Элчано хьа а яьккхина, кхоьссина дӀа а яхийтина, аьлла цуьнга: «لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا», аьлла. ХӀара тӀехь йолуш хьо веллехьара цкъа а декъала хир ма вацара хьо, аьлла. Иштта Ибн МасӀуда аьлла: لأن أحلف بالله كاذبا أحب إلي من أن أحلف بغيره وأنا صادق. АллахӀца харц дуй баар ма деза суна, АллахӀ воцуша кхечунца бакъ дуй буучул а. ХӀунда аьлча АллахӀца харц дуй баар, АллахӀ цӀарца харц дуй баар, иза даккхий къиношха ду. Амма АллахӀ воцуша кхечунца ахь дуй баар, хьо бакълуьйш валахьа, иза уже жима ширк ду, а жима ширк даккхий къиношхал доккха ду. Цундела бусулба стага генавала веза жима ширках, даккхий ширках, массо а агӀор. Ткъа ширк деш волу стага, цо забаран дойла и ширк. Цунна бехказло яц. Я керстанал деш волу стаг забаран, цунна бехказло яц. Ибн Къаййимас боху, ширк деш волу стаг ловзаш забареш ву ша бохуша, иза ша и ширк дечу хенахь цунна ницкъ бина бац, я галваьлла вац, я вицвелла вац, я ца хууш деш дац цо иза, и цо и ширк дичи, والهزل لم يجعله الله ورسوله عذرا صارفا. АллахӀ Дала а, цуьнан элчано а иза бехказло ца елла цу стагана. Кхаьрдаший, забаршаший ширк деш болчу нахана. ألا ترى أن الله تعالى عذر المكره في تكلمه بكلمة الكفر إذا كان قلبه مطمئنا بالإيمان؟ АллахӀ Дала шена ницкъ бина стаг, масалан, керстанах хьийза а веш, цунна керстаналлин дешнаш алийча, цунна ийман паргӀат, цунна даг чохь ийман долуш цо и алахьа, АллахӀа бехказло елла цунна иза, хӀунда аьлча ницкъ болан дела цунна беш, принуждение йолан дела. ولم يعذر الهازل، ولم يعذر الهازل. Амма динахь кхаьрдаший, воьлуший ширк деш волу стаг, цунна бехказло ца елла АллахӀ Дала. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. Ахь цаьрга хаьттичи, цара хьоьга аллане эр ма ду, баккъалла тхо ловзуш дара аьлла. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Ахь ала, АллахӀца, цуьнан аяташца, элчанца уьш аьшнаш беш дара шу. لا تعتذروا, бехказло ма до, бехказ ма дийла. قد كفرتم بعد إيمانكم. Шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстанал дина аша. Цундела Ибн Таймияс ма-аллара: وبالجملة فمن قال أو فعل ما هو كفر كفر بذلك. Нагахь санна стаг цхьа хӀу действие яхь керстаналлин, я цо цхьа дош алахь, керстанал дина цо. وإن لم يقصد أن يكون كافرا. Керста хила цунна Ӏалашо ца хиллехь а. Цундела эцу хӀуманашкахь чӀогӀа ларвала веза бусулба стага, динах кхаьрдаш долу хӀумий, забарца царна ширк дарий, и хӀуманаш мегар долуш хӀуманаш дац, динах аравоккхур волуш хӀуманаш ду уьш. Ткъа жима ширканна АллахӀ Дала гечдеш дуй? Доккха ширканна АллахӀ Дала гечдеш дац, нагахь санна цу стага тоба ца дахь. Тоба а ца деш, доккха ширк деш, масалан, АллахӀ воцуш я АллахӀца цхьана кхечунна Ӏибадат деш и велчи, АллахӀа цунна гечдеш дац. Амма тоба дичи ма массо а къинош гечдеш ду, хьадогӀур ду вай. Амма жима ширкан гечдеш дуй АллахӀа? Цигахь Ӏелим нехан разногласие ю. Цхьаболу Ӏелим наха цунна гечдеш дац аьлла, жима ширканна а тӀехь. Иза Ибн Таймияс, иштта Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, Ӏабдуррахьман бин Хьасан, тӀаккха Аба Бутайн, Ӏабдуллахь бин Хьумайд, цара жима ширкан гечдеш дац аьлла. Иза общий аят тӀера хьаэцна цара: «إن الله لا يغفر أن يشرك به», аьлла. АллахӀ Дала гечдеш дац шеца ширк дарна. Цу юккъахь жима ширк, доккха ширк догӀу аьлла цара. Делахь жима ширке гечдеш дац бохург, цхьаболчара царах Ӏазап хилла, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цунна жима ширк динчун Ӏазап хир ду аьлла. А цхьаболчара, хӀан-хӀа, иза АллахӀ Дала цунна и ширк, цо тоба ца динехь, и жима ширк дӀадойур дац, амма цунна дика Ӏамалш хиллехь, дуккха а кхин дика Ӏамалш царна и сов яьллехь, цунна тӀаккха ялсамане чу гӀур ву иза Ӏазап ца хуьлуш, аьлла. Ну, и жима ширк гечдеш дац аьлла цара. А дукха болу Ӏелим наха жима ширкан гечдеш ду аьлла АллахӀ Дала. Геч ца деш дерг иза доккха ширк ду. Тоба данза адам лехь. Амма тоба дича-м АллахӀ Дала гечдеш ду. ТӀаккха ширка и адаман тӀедиъна хӀума ду иза. АллахӀ Дала адам хьакхоьллина тавхьид тӀехь. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала боху аьлла: «وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم». Ша шен лай ша берш хьунафаъ болуш кхоьллина. Тавхьид тӀехь болуш, единобожие тӀехь болуш. وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم. Цул тӀаьхьа шайтӀанаш даьхка а даьхкина, цара шайн динах галбаьхна уьш. وحرمت عليهم ما أحللت وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا. Ша хьарам дина долуш долу хӀуманаш шайтӀанаш царна хьанал дира. Цу шайтӀанаш цаьрга омар дира, шеца накъост ве аьлла. Ша шеца накъост ве аьлла доссийна цхьа а хӀума ма дацара цаьрга. Цундела адам дуьнен чу долучу хенахь тавхьид тӀехь долуш ду, иза делахь цул тӀаьхьа доккха хилчи, я дас-нанас, элчано ма аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жуьгтий до царах, я христианин до царах, я, масалан, рафиди хуьлу цунах, я шиӀи хуьлу цунах, иштта, масалан, динах галдолу иза. Цундела бусулба стаг чӀогӀа ширках кхера везаш ву иза. Цхьаболчу наха ма аллара, хӀун тавхьид суна евзаш ю, кхерамах ас дийр дац и ширк аьлла. Иштта паргӀатвала мегар дац. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла: «يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш керчош верг, сан дин хьайн дин тӀехь сацадехьа олуш. Ткъа вай тӀех чӀогӀа хьашт ма ду и доӀа даре. Тахана масане гина вайн тавхьид евза а евзаш, тавхьид нахана хьеха а хьоьхуш лелла болу нах а тӀаьхьара мушрик волуш леш, я муртад волуш леш, евзарца кхачам бац шуна. Ӏеха ма лолахь, хьайн тавхьид айхьа евзинера я тавхьид книга еш яра аьлла, хьо ширках ларвина ву аьлла. Даим хьо кхоьруш хиллехь, ширк хьайгара даларе. Даим Аллахе доьхуш а хиллехь, хьо тавхьид тӀехь волуш дӀакхалхар. قول الله عز وجل, Аллах Дала боху: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Аллах Дала гечдеш дац шеца ширк даран. Ширкан гечдеш дац. «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Амма цу ширкал лахара долуш долу къиношна Аллах Дала гечдеш ду шена луучунна. Уьш Аллах лаам кӀелахь ду. ХӀара аятехь Ӏелим наха боху: «هذه الآية أرجى للموحدين». Уггар бусулба нахана Аллах къинхетаме сатуьйсуш аят ду хӀара, хӀунда аьлча Аллах ширк ца динчунна царна Аллах ша гечдеш ду боху шена луучунна. Аллах гечдаре вай сатийсарна а ду иза. ТӀаккха керста нахана уггара Ӏазапе аят ду хӀара, хӀунда аьлча Аллах Дала ширкан гечдеш дац, мушрик стаганна Аллах Дала гечдеш дац. ТӀаккха даим жоьжахати чохь ву боху маьӀна ду-кх иза. Ткъа бусулба стаг Аллах Дала ширкан гечдеш дац аьлчи, даим ойла еза, кхера веза шегара ширк далийтарх, Аллахца ша накъост варах. Ткъа Аллах Дала ша ширк даран гечдеш дац бохуш дерг, и бохучун маьӀна хӀун ду? Цкъа а гечдеш дац, тоба дичи а гечдеш дац, тоба дичи-м гечдеш ду. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Аллах Дала гечдеш ду массо а къинош. «إنه هو الغفور الرحيم». Аллах Дела ву гечдеш а, къинхетаме верг. Тоба дичи гечдеш ду Аллах Дала массо а къиношна. Муьлхха а къа, цо тоба доккху ша иза дина долчу къинойх, Аллах Дала гечдеш ду цунна. Амма доккха ширк дина волу стаг тоба а данза и лехьа, عياذا بالله, цунна Аллах Дала гечдеш дац, даим жоьжахати чохь хир ву иза, عياذا بالله. Амма ширке хьал ца кхаьчна долуш долу кхидолу къинош, даккхий къинош, къаркъа малар, зина, гӀийбат дар, масалан, я жимий къинош, уьш Аллах Дала шен лаахь гечдийр ду шена луучунна. Ткъа шен лаахь Аллах Дала царна гечдеш Ӏазап дина, таӀзар динчул тӀаьхьа, Ӏазап динчул тӀаьхьа, юха ялсамане чу бохуьйтур бу уьш. Цундела бусулба стаг кхера веза-кх шегара и хӀума далийтарх. ХӀунда аьлча даим йолу жоьжахати ма ю иза. Цхьа де, ши де ма дац иза. وقال الخليل عليه السلام, иштта Халилас аьлла, Халил, ИбрахӀим хӀолу, Халилуллах, Аллах Дела доттагӀа ву иза, цундела олу Халил ИбрахӀимах. Цо аьлла: «وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. Я АллахӀ, элира ИбрахӀимас аьллачу хенахь, хӀай сан Дела, хӀара шахьар, хӀара мохк бехьа кхерамазалла йолуш, паргӀат, маьрша, واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Я АллахӀ, гена ваккхахьа со а, сан бераш а цӀуйшна Ӏибадат дарна. ЦӀуйшна Ӏибадат дарха гена дахахьа тхо. ИбрахӀиму Таймис аьлла-кх: ومن يأمن البلاء بعد إبراهيم. Динах галваларшца бала кхачарх паргӀат муьлха хир ву тӀехь ИбрахӀимал тӀаьхьа? ИбрахӀимас и доӀа дина хилча, тахана вай хьал муха хир ду тӀехь? Деле цо доӀа дина хилча, я АллахӀ, цӀуйшна Ӏибадат дарх со гена ваккхахьа бохуш хилча, тахана вай хьал муха хир ду тӀаккха? Ткъа вай кхин а тӀе чӀогӀа хьашт ма ду АллахӀе Ӏазза ва Джалла доӀанаш даре. وفي الحديث, хьадисехь деана: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. Уггар со шуна чӀогӀа кхоьруш долу хӀума, боху элчано, иза жима ширк ду-кх. فسئل عنه, иза жима ширках лаьцна хаьттира элчанга, хӀун ду иза аьлла. فقال, элчано элира, صلى الله عليه وسلم: الرياء аьлла. Жима ширк иза ар-рияъ, рияъ дар ду-кх иза аьлла. Ӏабдуррахьман бин Хьасанас боху: إذا كان يخافه صلى الله عليه وسلم على أصحابه الذين وحدوا الله بالعبادة. Элча, صلى الله عليه وسلم, кхоьруш хилча, шен асхьабашна тӀехь иза кхоьруш хилча, АллахӀ цхьаъ вина, цхьана АллахӀана Ӏибадат деш хилла болу, ورغبوا إليه وإلى ما أمرهم به من طاعته. Цу АллахӀе сатуьйсуш, цу АллахӀе бирзина, цо амар дина долчу хӀуманна тӀехь муьтӀахь хуьлуш хилла болу. فهاجروا وجاهدوا من كفر به. АллахӀан некъа тӀехь хӀижрат дина, цу АллахӀаца керстаналла дина болчаьрца джихӀад дина болу. وعرفوا ما دعاهم إليه نبيهم, шайн элчано шайна кхайкхина долу девзина болу. وما أنزل الله في كتابه من الإخلاص والبراءة من الشرك. АллахӀ Дала Къуръан чохь доссийна долу хӀума, ихласах а, ширках дӀакъаста везар хӀума девзина болу нах. Цаьрга элчано и къамел, صلى الله عليه وسلم, дина хилчи, уггар чӀогӀа со шуна кхоьруш волу хӀума иза жима ширк ду бохуш хилча. Тахана вай хьал, церан санна Ӏилма я церан санна Делах кхерар доцуш болу, вай кхин а тӀех чӀогӀа кхераме хьал ду вайниг. Жима ширк, доккха ширк массо а хӀуманах а. АллахӀ Дала лардойла вайла иза ширкашах, жима а, доккха а, ша мел долчу ширках АллахӀ Дала лардойла вай. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ибн МасӀудера деана, элчано, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ воцуш, ша велларг, АллахӀца цхьаьна накъост веш хилла. Ширкан тӀехь велла волу стаг, АллахӀца накъост веш, АллахӀ воцуш я АллахӀца цхьаьна кхечунна Ӏибадат деш велла волу стаг, دخل النار, жоьжахати чу гӀур ву иза. Жоьжахати чу гӀур ву иза. فيه الخوف من الشرك. Цунах эцу хьадисехь билгалдолу вайн ширках адам кхера дезаш хилар. وأن الإنسان قد يختم له بالشرك فيكون من أهل النار. Стаг ша валале хьалха ширк а дина, жоьжахати охӀланах хила йиш йолуш ма ву иза. ولو كان من أهل التوحيد قبل ذلك. Цул хьалха тавхьид охӀланах и хиллехь а, и тавхьид евзаш и хиллехь а. Галваьлла, харцонна тӀе а ваьзна волу стаг, ширкан тӀехь волуш кхалха йиш йолуш ву хьуна. Цундела бусулба стаг кхера веза. АллахӀ воцуш кхечунна Ӏибадат деш велларг, иза мушрик, иза даиман жоьжахати чохь хир ма ву. Тахана вайн вай, суна вевзаш волуша, тӀаккха тавхьид тӀехь хилла волу стаг, тавхьиде кхойкхуш хилла волу стаг, тӀаккха тавхьид жайнаш даржош хилла волу стаг, тӀаьххьара а мушрик хилла, тӀаккха беллачу нахана Ӏибадат деш, оцу хьоле вирзина иза. عياذا بالله, АллахӀ Дала лардойла вай. Цундела дегнаш АллахӀ карахь ду, бусулба стаг даим кхера веза цунах, ша ширк дарах. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. ولمسلم عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. АллахӀана дуьхьал вахарг, АллахӀца накъост вина а воцуш, ширк дина а воцуш волу стаг, دخل الجنة, ялсамане чу гӀур ву иза. Кхаъ бу кху хьадисехь тавхьид охӀлан. ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. АллахӀца цхьана накъост веш велларг, ширк деш велларг, иза жоьжахати чу гӀур ву. Цундела иза чӀогӀа хилча цуьнан хьал, бусулба стаг тӀех чӀогӀа ларлуш хила веза эцу ширках. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.